kuv pab pawg mus rau lub sij hawm 8 teev thiab 9 teev ntawd peb mam li sib khoom los tua thiab solo xwb. Yog tias koj tus phooj ywg koj txaus siab thiab tos tau peb lub sij hawm ntawd thiab ces koj teb txoj video no mus rau txuas ntxiv na yom. Ok, nyob zoo rau koj tus npawg yog Nu Idol TV na yom. Kuv kuj pom koj daim khi koj tso hais tias koj cov neeg ces lawv yuav los khoom tua rau lub sij hawm uas yog 8 teev mus rau 9 teev xwb yom. Yog li no peb cov neeg los kuj nyob rau lub sij hawm ntawd yom. Txog lub sij hawm ntawd koj yuav tsum nrhiav tau plaub leej neeg uas koj ntseeg siab tshaj plaws na yom, los nyob rau lub sij hawm 8 teev mus rau 9 teev yom. Ok, xws li tias lub kuv duag nkaus Hmoob Has Zas thiab peb lub kuv duag hais xauv xes npuas kuj teem tau lub sij hawm tias 9 teev thiab 10 teev no. Ces lub sij hawm tam sim no kuj txog lub sij hawm uas peb teem tseg lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog li no peb lub kuv duag hais xauv xes npuas yuav mus zoj lwm ua kev phooj kev ywg nrog lub kuv duag nkaus Hmoob Has Zas. Tsis paub tias leej twg yuav yog tus yeej leej twg yuav yog tus swb, tab sis wb ob tug tsum kuv duag ces wb kuj saib wb cov tub rog tua na yom. Kuv vam thiab cia siab tias nyob rau tsam ntawm no kuv cov tub rog kuj yuav tsis ua rau kuv tag kev cia siab thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Tam sim no nkag kiag rau saum sam thiaj lawv kuj tua heev npaum nkaus li qhov uas nej ib tseem pom thiab saib lub sij hawm tam sim no. Kuv lub xov tooj tam sim no los kuj lab mam kawg kiag li thiab, kuv yog tus saib xwb tab sis kuv kuj hais tias saib khov kawg kiag li thiab tsoom phooj ywg. Tab sis kuv ntseeg tias lub kuv duag ntawm no kuj tsis yog ib lub uas rog pem dig kiag li thiab, lawv kuj yog ib cov uas tua keej thiab tua tawg kawg kiag li thiab. Ces tam sim no peb kuj tau ob lawv tau ib na yom ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Xws li tias peb pab pawg ntawm no kuj yog ib pab pawg uas tsis muaj phom neeg kawg dab tsi li na yom, tib pab pawg uas nqa tib cov phom kueg kueg xwb. Tab sis lawv lub ntawd kuj yog tias cov tib neeg kuj zaug kawg kiag li thiab. Tab sis peb lub ntawm no los txawm tias peb tsis muaj phom zoo li lawv, peb kuj yog tua tsis yog dog dig kiag li thiab tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias cov kwv tij phooj ywg uas nej nkag los tua rau no, nej pom daim video no lawm nej kuj yuav tsis xav li cas thiab ne yom. Vim yog tus phooj ywg uas tsum kuv duag nkaus Hmoob Has Zas, wb ob leeg kuj tau tham tag lawm hais tias txawm yeej thiab swb los yuav tso kom lom zem xauv npo tso rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau saib. Ces nyob rau ntawm no kuj yog tseem daug tias uas peb yeej lawm, tab sis tshuav tseem thib ob puav leej yog ob tseem xos nka nkaus xwb ib tsoom phooj ywg uas yog mej mus tas tau npaim na yom. Tsis paub tias tseem thib ob no lawv pab yuav thaij duam thiab cov tib neeg yuav tua keej npaum cas, tab sis tam sim no peb ib leeg tau ib xwb, tsis paub tias yog tus yeej kiag li ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm tam sim no peb kuj tau kiag ob lawm. Tam sim no kuj thaij duam duam heej mi quav, thaij tus ab quy no nkag los tua rau peb tseem. Tab sis kuv qhia rau nej sawv daws paub tias tsis yog muam cov tib neeg nyob rau sab nraud los na yom. Ntawm no kuj yog kuv cov theej vias uas nyob ib txwm nyob rau kuj nruag xwb. Vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom phooj ywg nej sawv daws saib txog lawm nej kuj yuav tsis xav li cas thiab na yom. Lub sij hawm tam sim no peb pab pawg kuj yog tias tua tsis dog dig kiag li lawm thiab. Es yog hais tias lub kuj nruag twg xav zog lug rau peb pab pawg kuj nruag hais xauv xes npuas ntawm no los tsis txhob ua lub siab deb, kav tsij sau ntaub sau ntawv tuaj ncaj qha rau ntawm kuv daim video no, kuv yuav los tsam lug nej txhua txhua lub sij hawm na yom. Tam sim no peb kuj tau kiag tsib lawv tau ib na yom. Tsis paub hais tias tseem ntawm no es peb ho yuav tua tau zoo li cas kiag kiag li ib tsoom phooj ywg, tau kiag 6-1 lawm. Lub sij hawm tam sim no mas peb pab pawg kuj yog tias tua tau teem kawg kiag li thiab tsoom phooj ywg. Kuv kuj ntseeg tsis txog tias tam sim no peb pab pawg ho yuav thaij duam mus tau deb npaum li no lawm thiab. Kuv kuj tsis paub hais tias tom ntej no yuav ntsib cov tib neeg tawv thiab tawg npaum li cas, tab sis xws li tias cov kuj nruag ib yam li no xwb, ces peb kuj tua hais tias tau kiag li qhov nej pom no lawm. Vam thiab cia siab hais tias txawm kuv hais qee lo lus siab rau nej cov ua npawg lawm los nej yuav tsis xav li cas. Ntawm no kuj yog kev kuam ntawm uas tseem thib ob ne yom, ces peb pab pawg kuj muab lawv tsub tas mus lawm thiab.